Буряадай зүжэгшэд илалтатай бусаба. Апрелиин 17, 18-най үдэрнүүдтэ Красноярск хотодо һайн дуранай зохёохы бүлгэмүүдэй бүхэ Россиин фестиваль-конкурсын түрүүшын шата үнгэрбэ. Буряад Уласые Үбэр Байгалай хасагуудай «Станица», Хэжэнгын аймагай арадай аман зохёолой «Баян Сүмбэр» хоёр бүлгэм түлөөлжэ ерэбэ. Энэ коллективнүүдэмнай хуу заслуженные коллективы народного творчества Российской Федерации. Тиигээд тэндэ Красноярск соо 15 шанга коллективнүүд байгаа. Тиигээд бидэн эгээ ехэ шагналтынь абаабди. 2 сайта, манай «Баян Сүмбэр» абаа. И диплом первой степени манай «Станица» абаа. Тайзан дээрэ арадай аман зохёолой, хатарай, арадай дуушадай бүлгэмүүд, арадай хүгжэмэй зэмсэгүүдэй ансамбльнууд болон оркестрнүүд уулзаа. Тус фестивалиин дүнгүүдээр арадай аман зохёолой «Баян Сүмбэр» ансамбльда лауреадай нэрэ зэргэ олгогдожо, 2 сая түхэригэй грант барюулагдаа. «Хониной далайн нюусанууд» гэһэн обряд харуулаабди, ёһо заншал. Тээ хайшан гэжэ урдандаа манай буряадууд хониной далаар бүхы ажабайдалаа тайлбарилдаг байгааб гэжэ. Тиимэ удхатай болоно. Всё было прекрасно, встретили хорошо, организация была очень отличная. То, что мы бываем на выездных вот фестивалях, конкурсах, и мы сравним. Вот в Красноярске было очень здорово. «Баян Сүмбэр» ансамбль болбол жэнхэни буряад арадай соёлой эгээл ялас гэмэ бүлгэмүүдэй нэгэн болодог. Ансамблиин репертуарта урданай ёһололой дуунууд, хатарнууд ба арадай аман зохёолой найруулганууд ородог. Олигүй сэдьхэл дүүрэн юм ааб даа. Энэ ямар ответственное мероприятие, бүхы буряад арад зониие иигэжэ энээхэн бүхы Россиин габьяатада ошожо, харуулжа, ямар зомди, ямар юутэйбди, ёһо заншалтайбди гэжэ хуу харуулжа ерэһэндэнь бидэ аргагүй ехэ баяртай байнабди. Тус ансамбль нэгэнтэ бэшэ уласай болон бүхэ Россиин мүрысөөнүүдтэ үндэр хэмжээндэ бэлдэһэн байһанаа үшөө дахин гэршэлжэ, намартаа Буряад Уласаа Москвада үнгэрхэ түгэсхэлэй шатада түлөөлхэ. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Һаяхана Яруунын аймагай Можохын дунда һургуулиин дэргэдэ буряад хэлэнэй болон уран зохёолой багшанарай болон хүмүүжүүлэгшэдэй дунда «Үзэсхэлэнтэ сэсэг наһандамнай үерлэжэл байг лэ буряад хэлэмнай» гэһэн хуралдаан үнгэрбэ. Хуралдаанда Яруунын аймагай нютагуудһаа 27 багшанар болон хүмүүжүүлэгшэд хабаадаа. Эндэ буряад хэлэнэй багшанар бултадаа сугларжа, өөрынгөө дүй дүршэлөөрөө хубаалданабди. Мүн тиихэдэ 2026, 2030 онуудта саашадаа ямар ажал ябуулха гээшэбибди гэжэ хөөрэлдөө ябуулха гэжэ түхэреэн столдо суглараад байнабди. Эхин һургуулиин багшанар, гол ба ахалагша һургуулиин багшанар, һургуулиин урдахи болбосоролой эмхи зургаануудай хүмүүжүүлэгшэд гэһэн гурбан хэсэгүүдтэ хуралдаанай ажал хубаарилагдаа. Мүн лэ эндэ аймагай буряад хэлэнэй багшанарые адагладаг харюусалгатанюур Баярма Цырендоржиева уригдаһан байна. Яруунын аймагай багшанар нилээд шэтэйгээр ажалаа ябуулна. Түүхэнь энэ буряад хэлэнэй багшанараймнай аргагүй ехэ. Эндэмнай олон буряад хэлэнэй болон уран зохёолой номой авторнууд хүдэлдэг байһан. Энэмнай Санжимитыпова Ринчин-Ханда Цынамбаевна, Жамьянова Цырен-Ханда Жамсуевна. Энэ суута багшанарай ажал хэрэгые үргэлжэлүүлһэн, мүнөө үеын багшанарай халаан баһал нилээдгүй амжалтатайгаар ажалаа ябуулна гэжэ тэмдэглэхээр. Хуралдаанай үнгэрхэ үедэ багшанар хэдэн элидхэлнүүдые хээ. Можохын һургуулида буряад хэлэн ба уран зохёолой талаар багшанарай, хүмүүжүүлэгшэдэй ажалай дүршэл харуулһан методическа үзэсхэлэн эмхидхэгдэһэн байна. Тэндэ букледүүд, планшедүүд, брошюрнууд, нааданууд дурадхагдаа. Энэ хуралдаан бултыемнай нэгэдүүлжэ, саашадаа нэгэ үгэтэй, нэгэ хэлэтэй буряад хэлэеэ Яруунынгаа аймаг соо хүгжөөел даа гэжэ хөөрэлдэһэн байнабди. Тиихэдэ манай Яруунын аймаг соо муниципальная программа сохранения и развития бурятского языка гээд хэдэн жэлэй хугасаа соо бэелүүлэгдэжэ байна. Хуралдаанай түгэсхэлдэ мэргэжэлтэ ажал ябуулгада горитой үрэ дүнгүүдые харуулһан багшанарта баярай бэшэгүүд, үнэтэ бэлэгүүд барюулагдаа. Гадна Яруунын аймагай болбосоролой эмхи зургаануудта, буряад хэлэнэй таһагуудта тоног түхеэрэлгэнүүдые, һуралсалай хэрэгсэлнүүдые худалдан абаха, һурагшадта үндэһэн хубсаһа оёхо үнэмшэлгэнүүд барюулагдаа. Александр Цыренов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.